Hmo no peb tuaj plob hav zoov na, yawg tab tom ua hmo peb no. Hmo no tua tau ob tug nas thiab peb tug noog. Tuaj pw pem hav zoov na, noj pem hav zoov na no na. Tuaj kom txhob laus sai na, tuaj teb chaws mus mauj na. Tuaj pw pem hav thoob na tej no. Koj cas lub roob peb tuaj lawv hu cas? Roob Xaiv Phiab. Peb tuaj tua nas tua noog pw pem roob Khaib Xaiv Phiab na, pw pem qaum zos Mus Nyaj, pem lav 10 no na. Tuaj nrad tuaj pem no yog 10 lav. No peb pw lub txaj no, peb tuaj ces lawv tuaj kaw ntoo ces lawv muab peb daim lev tso no ces peb khaws lawv cov lev pua txaj pw thiab. Pem no yog hau tau ib lauj kaub nas pem no. Peb nqa ib co phom haib haib tab sis mas mws tshiab thiab ces tua tsis raug li. No txiv taub yib na, txiv zib nyob pem hav zoov na, yog no leej twg xav noj ces los tim no na. Tsis nco qab li, tag kis zog. Noog coob kawg kiag tab sis mas tuaj xyaum tua phom xwb ces tua tsis raug li. Npeeg li npeeg xwb. Cov no yog peb cov phom suab, peb hu ua phom nphoo no na. Tua mas tsis seem li, raug tua tus twg raug tus ntawd. Loj paj cai thiab, ib ceeb thiab, ib zeb peb na. Yog tam sim hliv cawv dawb los ntag, tau noj mov, yog noj tsis tau mov li. Lub no yog lub nplua cov uas tua tab sis tsis raug. Kom kaj ntug tag kis tua kom raug raug. Nplua kuv ua ntej, ua ntej yuav nplua lawm tus nplua yuav ua ntej. Kuv cov no muaj.